I hati barsao no Bishalgarh bwkhakste amchaio malkhung thutai nai thwilaimani thwinani nangkha khoroktham. Malkhung patimungo obo tabuk Sipahijola hangkorni Bishalgarh bwkhaksteo simino tabuk sokomornai bwtharnai amhai kokthai kitingwi tongjak hai harok. Sal brum brumno patimungo kwlaiwi thwinani nangkha siklarok. Police naikol phangbo haino traffic naikhungni bwkhaktwi Sipahijola jelao belai kheno kaham naitukyani bagwino omohai patimung patiwi tongo. Tai jeswk phano lam kwtal karidi, o lam bai mungsabo katimung kwrwi accident wngmani. Koktwmao saimankha, 11 tarik July, Bishalgarh Chwngpherang habanok bai nanglaijak laharo bus bai bike thutai nai sikla khoroknwi lama choi thangmani. Aboni tungphlamung paisukya sanino haino hai kokti salni horo Chorilamni Moddopara o Agartala ni simi Udaipur thangmani laharo patimung patiukha. Saimankha TR07H4707 number ni kaisa bike Uttor Chorilamni Rajiv Colony Kalitila amchaio Manik Dotto ni bwsajla Kartik Dotto bisi umor 24. Bo hatio thangnani phaiphruno TR01AC0452 number Alto malkhung bai hekjak halogo thutai rwo driver Sojol Chakraborty, Sandipon Chakraborty, Lukesh Rai mungwi khorokthamni doi phaijak Udaipur thangnani bagwi phaimani o malkhung bai. Bike bai driver Kartik Dotto no thutai rwmani bai jagao no thwio bike chaloknai Kartik Dotto. Tei bo bisa phasing lamao kwlai thangkha malkhungo tongnai khoroktham siklarok. Malkhung tei bike thutai laimani bai bike cheke chakai wngwi thangkha. Patimungni koktwma manwi phaikha Bisramganj ni fire service naikhungni adongrok tei sak dukhu manjakrokno khosawi Bishalgarh saknainogo tlangwi thango. Yang tei baisa phasing Bishalgarh ni fire service rok borok patithaio thangwino kwlaiwi tongjak Kartik Dotto ni kwthwino khosawi Bishalgarh hospital o tonsai rio. Yang Kartik Dotto ni thwimani koktwma khnawi Rajiv Colony tei Kalitila amchaio ur nanglaikha bini nukhungni borok tei amchaini lukurok. Romwi phainani nangkha Bishalgarh saknainogo. Yang sak dukhu manjakrokno teibo kaham saknaini bagwi Agartala ni GBP saknainogo sei rohorjakkha. Lai thangnai hati baro ba haino Bishalgarh bwkhakseni lahar patimungo omo hai kheno sikla khoroktham thwimani bai je Sipahijola amchaio thwimungno twinai belai kheno kha khamlaijak, phiyaba hojak wnglaimung borokni thani kisa tei traffic ni bagwi saktharmungbo kisa wngwi tongmani nukjakkha. Fire service চারজন পেশেন্ট নিয়ে এসছে, ওরা গুরুতর আহত। ওদের নাম হচ্ছে লোকেশ সাহা, নারায়ণ দেবনাথ, সঞ্জীবন চক্রবর্তী and সজল চক্রবর্তী। আর একজন নিহত হয়েছে, ওর নাম হচ্ছে কার্তিক দত্ত, 23 ইয়ার্স, চরিলামের বাড়ি। মানে কিভাবে দুর্ঘটনাটা ঘটেছে? হ্যাঁ, বাইক আর, যেটা জানা গেছে যে বাইক আর গাড়ির সংঘর্ষ হয়েছে। বাকিদের কি কি রেফার করা হয়েছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, রেফার করা হয়েছে। কোথায় রেফার করা হয়েছে? জিবিতে, HMC trauma centre. আমরা এদিকে চইলাম মধ্যপাড়া। কোন জায়গাতে? চইলাম মধ্যপাড়া বাজারটা জাস্ট পারিয়া একটা গাড়ির সাথে একটা বাইক পালসার 220, খুব মারাত্মক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। একটা লোক স্পট ডেড হয়েছে খুব সম্ভবত। আপনারা কি ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছেন? ফায়ার সার্ভিসে এইমাত্র ফোন করছি, তারা এখনো আইছে না। কতক্ষণ হয়েছে ফোন করছেন যে? হয়ে গেছে প্রায় 10-12 মিনিটের মতো হয়ে গেছে। কতক্ষণ ইনজুরি হয়েছে? কতজন ইনজুরি হয়েছে? প্রায় একজন মনে হয় স্পট ডেড আর দুজন ইনজিউর্ড, খুব সাংঘাতিক ইনজিউর্ড। এই মাত্র ফায়ার সার্ভিস আইছে আমরা।